Thɛ riep la lik li̱th, thɛ riep la lik li̱th a lar bi ɛ pɛr ri kɛ bɛ wa ɛn kok. Yɛ aŋa set up. Wurɛ mɛ cɛ pɛr ri ka. La UN jɛn a thin. Ɛn ni wä tɛ thin kɛ tamɛ day mi luäk nɛy tin bo̱o̱r alɔŋ. Ni puɔ̱nydä personally cɛ kɛ accuse bä ŋun mɔ bä kɛ nyɔn kɛ accuse. Kɛ cɛ ŋuɔt kɛn tɔt cɛ kɛ ŋa̱c tɛ kɛ mi cual responsibility to protect. Ɛ guäth mi dee kɛ bɛ rɛy mi dee kɔn luäk kɛn kɛ jɛ. Mi cäŋ canɛ cɔl kɛn tämɛ ci kɔn rual alɔŋ. Derɛ te gua̱a̱th ni kɔl te kui̱ny ruac mɔ. Wurɛ mɛ ca kok gat gua̱ni. Ci Kuoth cuŋä cɛ no̱o̱ŋ kɔn cɛ video de ca bɛ record kɛn cɛ ruac kɛ kɛy cɛ duŋden ca dol cɛ bɛ ɣööŋ raar. Cɛ lan kɛ lɔcdɛ kɛɛliw ci kɔn bɛ käp yurɛ ci kɔn yurɛ nhial cɛ lät. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ kɛ run ti thia̱k ti kɛ 21st century mɛ. Ci thilɛ ci Kuoth kɔn moc kɛ baŋ te ɣɔw kɛ internet. Mi ba duɔ̱ɔ̱r lɛl kɛ ni muth ni mi kän kɔn liŋ. Jɛ lil banɛ lɛl ni jɛ. Banɛ lɛl kɛ email ba ka̱y nhial la̱a̱thin. Ba liŋ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ liw canɛ bi liw bidä. Mi ca dɔw kɛl mi ca yuɔr piny la̱a̱thin banɛ thur. Banɛ thur banɛ däkä rɔɔdan banɛ nyuɔth nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö jɛn ɛn ma tuɔɔk näk nak nɛy. Mani bɛ tekɛ ram mi bɛ wä lɔcdɛ. Wɛ kä yɛn nɛ kɔ tin te piny thɔŋ bä tin ruac. Ca lar yɛ cäŋ ɛ dan kɛ juɔŋ ti ci wä ɣöö nɛnɛ. Mi ci raan duɔ̱ɔ̱r mi jɔc ɣöö dee na bur piny mi cɛ lat a ca läth kä internet. Tiɛ kä tiɛ di thukun message nhiam ɣöö ci thil ram mi go̱o̱r nɛy ni na kumä, gɛr nɛy na kumä. Gaŋ ni nɛy kɛ di yɛn te wuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ bɛɛr Junub ɛn jɛ ni gaŋ kɛ ni sovereignty of the state. Ɛ kɛn gaŋ kɛ ni state ɛ kɛn. Ɛ kɛn itin go̱o̱r nɛy kɛ cap ci nɛy kɛ go̱o̱r. Bia warning bia la thopɛ ni da̱a̱r rɛw ni naan jɔk kän yɛn ɛ wä. Mi cia ruac bia lat ni ɣöö gɛr nɛy na kumä. Ti ram go̱o̱r yɛn ɛ bia bor piny ba duŋdan ba nhɔ. Jɛ ruac cia nɛnɛ la ji̱ ŋuɔ̱n la ka wä nɛnɛ. Mi a i̱ bä käp ba i̱ jiö nɛnɛ bini cu duɔr cu i̱ lar. Ɣöö gɛlɛ mi wi̱i̱ lar ŋuan mi ba wä use against you in the court of law. Ɛ jɛ ruac in te thin ɛ jɛn ci tuɔɔk kä wur mɛ walɛ mi canɛ ka̱ny nhial. Jɛ nɔn ca käp ɔ ca kɔl piny ɛ gaat gua̱ni. Ɛn tämɛ can ca te ni kärɛw. Wurɛ mɔ history dɛ mi tɔɔt kɛ nɛy ti ciɛ mandan ni tekɛ däär cɛ rɛ kɛ ni kɛ tiɛɛr. I'm sorry to say, use this language. Cɛ tɛ däär tɛ lɛw lɛw nɛ cɛ rɛ ni kɛ tiɛɛr ta. Thilɛ guam i̱ yiɛth rɔ thin. Ɛ duŋ ɛ ŋän ɛ kamɛ na lɔcdä. Dee kɔn telephone kɔn ku guath nɛy diaal ɛn buɔ̱m buɔ̱m telephone kiɛn ku guath. Dee yɔt kä dee jiö ber kɛ mɛ go̱o̱r ba bɛ kam jiɛ. Dee moc kɛ mi dee la̱t jɛ mi dee bä kam jɛ mi gɔaa. Tɛkɛ duŋ kä ɣöö tɛkɛ state in mi a lat kɛ ni. Dee bɛ jiö ba kam ji̱ mɛ dhɔw mɛ guic kɔn mɛ dee rit ɔ. Derɛ gua̱a̱ cikɛ puɔ̱t thin dän derɛ rir. Dee kɔn cu jälɛ kɛ cɛ jɛ lar derɛ yua baŋ ni mɛ dee luaar jɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛɛr ko̱r tɛ go̱o̱rɛ ŋi̱th mi tɔt cɛ go̱o̱rɛ ti car kärɔa. Go̱o̱rɛ ta̱a̱ mi yiëk kɛ ta̱a̱ mɛ psychological warfare. Kɛnɛ ground mat kɛ kɛɛl ba kɛ combine. Kɛ guɛɛr kɛ yɛ duɔr. Ɛn ɛmɛ dee yɛ luäŋ at this point, go̱o̱r kɔnɛ. Ci Kuoth nööŋ kɔn, go̱o̱r jɛ nɛnɛ, tiɛn thuk kɔn, wä kɔn ni gɔaa. Mi wɛ wä lɛl nyɔk. Banɛ lɛl ni kɛn lil mɔ. Ɛn raan a liŋ.